Bru Daily News nai tongnai joto hambai, khupok ta sakhnalegra na. Tini yo Uttar Dasda wo Tripura Motha awareness cum joining program tong ou. Aro wo EM Bromnang Babaranjan Reang sa ou, Tripura Motha le party ya, Tripura Motha le keha Tiprasa rao ni hampanda bai rokha ong yagma ni baoh wo mthoh keha se hing ye sa ou. Bo awareness program wo no BJP, CPIM party nching yo 48 voters ba 43 nouhthai Tipra Motha ni potaka romphai ou. CPM BJP sara phainai phai kaham. Phai kaham, phai kaham. CPM BJP sara Tripura Motha phainai phai kaham. Phai kaham. CPM BJP sara phainai Tripura Motha phainai phai kaham. Phai kaham, phai kaham. Bubagra long live. Long live, long live. Tripura Motha long live. Long live, long live. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Lo chini, tini oro Gurchandra Para, Uttor Dasda ni, VC ni under o Gurchandra Para o ni joto chini CPM, BJP, akhe IPFT ni phainai chini takhu rao no hambai yaphai ou, akhe brang no khakchangmo bai lasa ou, chini Tipra Motha o brang pho Bubagra ni thansa ni lama o phaimon bo ye. Armo ye tini yo chung betha khe khakchangma tongmo khe chini ro VC o khe chini Chakma takhu rao tong ou, brang chung bai khe ye chini Maharaj ni netritwo wo bini samung rao no nai ye brang pho khakchang ye phaimon bo ye. Boro total chini tini yo 88 voters, 33 family ni. Khe abo jaga wo BJP ni dui family, akhe CPM ni 31 family, abo dei khe ye chini total 88 voters tini salo joining khe ha. Aro mi brang no chung kha bai khu bai lamsa ou, khe brang no khakchangmo ri ou. আমি আজকে এই গুরচন্দ্র পাড়ার যে উত্তর দশদার বিসির আন্ডারে গুরচন্দ্র পাড়ার আমাদের চাকমা ভাই বোনদের সবাইকে আহ্বান জানাই, সবাইকে ওয়েলকাম জানাই। আপনারা সবাই আমাদের মহারাজার যে থানসার লামাতে, থানসার গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড তের যে থানসার লামাতে আপনারাও আমাদের সঙ্গে একত্রিত হয়ে আসার জন্য। তো আমরা আশা রাখবো আগামীতে, আগামী দিনে আমরা আরো শক্তিশালী হইয়া আমরা আরো কাজ করব, একত্রিত হইয়া আমরা থানসা হইয়া কাজ করব আমাদের অস্তিত্বের লড়াইয়ের জন্য, আমাদের লাস্ট ফাইট এর জন্য। তো এখানে আমাদের total 88 voters, total 33 families from CPM and BJP, উভয় পার্টি থেকে আমরা এখানে আজকে জয়েনিং করেছে, ওনাদেরকে সবাইকে ধন্যবাদ এবং ওয়েলকাম জানাই। Thank you, hambai. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. উত্তর দশদা গোরচন্দ্র পাড়াতন মো নাম হইলে জানক্য চাকমা। আমি এই যে রাজা মাদাত মিটিংত এনে 33 পরিবার, 33 পরিবার, 88 ভোটার আমি রাজা মাদায় এগু সারেন্ডার করলাম হচ্ছে। আপনি আগে কোন পার্টিতে ছিল? আগে মুই এলুঙে CPM উত্তর দশদা অঞ্চলর অঞ্চল সদস্য এলুং, পিছে তুমি মুই সারেন্ডার অলুং এই রাজা মাদা লগে মুই হাম করিম, সেতুন ধরি আমি ইহদা দল BJP, রাজা মাদা সারেন্ডার করলাম।